Ia, toe faatalofa atu laia i le taimi lenei lea faatoa sekiseki, ia ua kailoa atu foi lava pei ua ogatasi ai lea pei o talaugutu ma lota leo. Ah. Ioe, pei o upu a le atunuu ua o faatasi le futia ma le umele. Ia, lena, i lenei foi vaega o le afiafi, ia, toe faatalofa pe a faapea o lea ua toe reconnect mai oe i le taimi lenei. Ia, aua le toe amataina o le tatou polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi pei ona fai atu. Ia, ona e i ai nai tuatuagia, ia, i le afiafi ananei, o le ala lea, ia, o le a ua vave amata ai, ia, e vave ai foi ona faaiuina le tatou polokalame. Ia, ou te iloa foi e le umi ae anoa foi si a tatou polokalame, ia, ia, i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu Leiataua, malo le soifua manuia. Pei ua ou faalavelave atu o vevela ni nai au fuafuaga lelei o lo o faia i lenei aso timu, sole. Te igoa o le manaia o le fai o le lafo ae timu le aso a i le lafoga o le vao foi lele ma le totoga o le tiapula. O le manaia ia pe a faapea e fai aso timu a. Ua ou faalavelave atu la la te au sela i fafo o le totoga o lau maumauga. Ia aua foi ia pusa talo i le masina fou. Ii, o fea lea e alu ai lau maketi talo lea, aemaise le talo magele, aua o le talo magele lau talo, a. Ia, o le talo magele. Ia e alu a, e fai lava i inei, aua foi e E kufakufa ai. E leai se tupe foi lele e alu ai pe a E valuvalu atu togo pepa ila, ia ave faatau faafulisa, ave faatau. A. Ia. Ou te fai atu, a o le ituaiga talo foi lea e te faia, o le talo foi lea pe 3 masina, o le a le umi lea i ai? A e i ai le talo foi lele pe 3 masina ua faapenei le tetele o talo. Ii. Ioe, ia ae lima talo ae. Ia le ola. O le ola le melegi, le ola le a. Ia malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, malo foi Ia, i lenei foi vaega o le Talofa Samoa. Ia, leaga le kau sole. O le a le mea ua tupu alii ia tatou? E leai o kau lelei. Tele na foi oe o mouaga o mea o faamanuiaga. Se ua ova ua ova manuia ua susu uma mea. Ua fiafia ua kimu foi le mea la e alu i gagei, ia e kimu ia ai te leo. E manatua la e fai mai le talosaga nei tagata i le afaina. Ua fai atu mai se ku pea le taua la talo e faauma le polokalame. Ia mai gaso mai le le alo kali malamalama i. Se a kalo lima galo ia kope aku. O ia ia le le vaai la ia i le e uma la ia le ai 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 uma fa ko e kalo lima fa ko la wala mai ko fa se fo sa mo. Te tele timuga ia matou upu moni lena. Matua ova le timu o matou. Ua matua le lelei ai foi ma e mai foi a le timu ae pei la a too much ke le foi. Ha. Ua le lelei ai ni mea e fai, le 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 o ai i fafo ma fale, ia ae ao mai foi i ofisa. Ia ua o mai foi le iwa mai le matou ofisa matua le taufai malaga uma, taufai malaga uma tagata. Ia o lo o malaga le afioga i le alii pule, malaga foi ia ia le tamaitai ia Hana. Ia i lalo i tulaga o pisinisi i lalo i po o taulaga, ia, malaga isi Ausetalia, na o tagata malaga ia ua i ai alii. Ia le afaina le oo foi i le taimi e ta te malaga ai Ioe, e tasi foi lava le malaga a tama ae le toe oo mai. Leiataua, ona o le ta taimi o le a ta o. Lelei. O le a ta o seia o ta fagota sagolegole, sagolegole solo, ia aemaise o le taotoga o vaega o lo o i ai i lenei taimi. Ua ou ata, ae le i amata le ta faasoa, ia, e tele lava i nisi taimi ta te tau le fia, ta te tau le fia ano fua i le mea o le pola e motu i tua. Sao, malie. Ioe. Ia, ae i ai lava nai vaisua e mafai ona ta afeafe foi lele. E, o au e ofo lou loto i nai tagata ia ou te vaai atu, aemaise la isi tagata o le matutua ia o latou gagana. Pau lava lea o le vaega, leaga o au e, ou te manumanu i lau gagana. Ia. Ua ou vaai atu la, o le tele ia o tagata palalauvale gutu leaga. I mean, why do you have... E taua le faaali o lou manatu ia te au ia, e taua ia. Taua le faaali. Pe ke le fiafia e mafai lava faapea mai leai e se lua manatu a se ata ma le ataua. A o lou palauvale fua ma e aumai ai fua ma foliga, maybe o ou foliga po o foliga i upu ia e, o le a lou sou finagalo i ai i lea vaega? Vaivai aoaoga. E le gata i le vaivai i le aiga, vaivai i le lotu, vaivai i aoaoga faale-aoga. O mea kai Te iloa la o i tonu la e ave le upu lea lau te fiafia e lau mai o le valea. A, te iloa o i tonu la e faasino ai le mea lea e tau o le valea pe Lei, ai valea. E la la. E na ona ou fai atu, ou te le, a, ou te le iloa po o le a le mafuaaga e te palauvale ai fua. O le tuualalo foi lea e avatu e tuualalo atu foi mo i latou e lagolago i le polokalame pe, a, e lagolago foi i le Malo po o le a lava. I mean, se aua e te palauvale fua oe ia. Aua e te faitala leaga. E taua ia te au le faapea mai o sou manatu. Ai, o olua ia, se matua lua fia popoto. Yeah, I think okay, I'm okay. Tailo le finagalo o le ia tau au ia. Se laga e leai se isi e le fia gaugau ia poto. Ia a mea o kākou na kaka valea kau ke fia atamamai. A o le mea la lea o lota vaai atuga sole o isi kāka o foliga. Sole o le makuku ae se i fai atu lau tala. Se i faapea foi la nisi o ni kamalolo, sole o fafine isi tagata sole. O le mea sili na leaga, o le palau vale, a ka te fiu fai kau se mea aoga leaga ke aumai na leai ma se mea aoga. Ia lena la. Sao lelei lou finagalo. E le lelei le fausia o manatu, le lelei le mea la e aumai, e leai ma se mea aoga e tasi pe lua o taumafai e momoli mai. Ah. Se i se i faapea foi la e aumai le se manatu ma se ma se naunautaiga faapea mai, okay, o le saoga lea, o le saoga lea, o le saoga lea. E leaga Sole le e auga piu. Ae ae na fai mai lea o nei mau tala, lalau mai le a ma le a, talofa e. E le uiga o la te tala. Ta te alofa ou te ofo foi ta ita e te iloa oe. Ou te ofo foi ta ita i le mafai na na ua'i mai o ni tala faapenei a la e iloa ai sana fanau, ia pei sana fanau teine, sana fanau kama ma a. Ia, ia te au ia, aua ua tele outou a tala, afai e fai se ma tala, se i fai atu lau tala, afai e fai atu sau feedbacks agai i le iuga o le faamasinoga, sole, e pule lava au, ona o lea le itu, o se uluai taimi lenei, Leiataua o se uluai taimi lenei, ua fai ai se faaiuga faapea, e le i test ina ni evidence. Mai. O le, e, o le tele, e tele le mafuaaga. Ioe. Ou te le malamalama la i lou mafaufau lena i ai, pe aisea e afua fua ona tiga ia te oe. A o lea e fai sao lelei a ma tala, leaga i le history, ia lau, lau, lau toe fai atu la le ia taua le malie o le tagata lea o Simativa. Sa fai le, sa fai le case faamalulu atu lava ia Manuleleua Palekasala ua ou toe aumaia le, le, le a, ua ou toe aumaia i luga le, le vaega lea. O le 2021, lea sa fai ai le, na molia ai Manuleleua Paletasala, a, Tovale. Ua maea le palota o le 2021, na molia ai e Salausa. O e manatua mai foi, na molia ai e Salausa, ona o faatosina. O le tagata tonu lava lea sa saofai i le case lea o Simakiva. Ioe. Na fofoga lea o mau a le itu tagi, a, e lua molimau a le itu na tagi, na valaau ai molimau. O le mea sa tupu, e le i auai molimau e toalua. A lea ou te fai atu lea ia te au na ou alu, mea lea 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 na ou faanoanoa ia oe lea e te gutu leaga e faaali mai lou, lou, lou le mafaufau. Ae leai ma ni mea o faavae ai au, au argument. E matua leai lava ma se mea o e suesuea, ae na o lou nofonofo ailoga foi e te faigaluega. Le iloa foi po o e ola i se penefiti pe a faapea o fafo i nei. Ia po o e kaakaa solo i Samoa e te le o faigaluega e fai se, se, se feau aoga. Ae faaali mai ou manatu, a lea ou te fai atu, o e sue le iuga o le faamasinoga lea. O Simakiva na saofai ai i le faamasinoga lea. Na e faafofoga mai Manuleleua Palekasala. E lua molimau na, na, na laulau, e le i show. E le i show up. Ona fai lea o le faaiuga a Simativa, solofua le mataupu faaleaogaina. Lea na le, lea na, lea na sao ai ia Palekasala, ae le i, ae le i malo ai le sua a Salausa. Ese mai ia Fonotoe mai foi ma Nora. A lea ua ou suesue lava, lea ua iu lava ina ou toe maua. Sa i ai le case sa saofai muamua ai Simakiva faapea Leiataua. Ia lua, e lua molimau na avatu, ae oo i le taimi o le tolaulauga, e le i show up molimau. Lea na mafua ai loa ona, ona faaletonu Ia la ua iloa e molimau ia, aua foi o la la aumai e fafau le pepelo. O la e gasao lava le manumalo a Manuleleua. Lea la na faaauau ai le manumalo a Manuleleua. La i tai i le faamasinoga. O le uiga la o lau tala lea ou te fai atu, o le a la le mea la ala ai ona tou feita fua? Ae o oe feita i le tamaitiiti. Faatoa la o lau tala sole. Ua ou manatua ai le tamai mosimosi lele a. E te iloa oe, ou te ofo i lea ulugalii o Toleafoa ma, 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 aua o ai sao le igoa o le fine? Ainuu. Ai, leai o maimau igoa matai i le gafi. O ai foi le igoa lea na tau mai e, a, ua laga o lona igoa. Mea maile, ua lona igoa lena, a, lea. Ou te ofo ua le aoaina i laua i le mea o le tau, lea ua mea sao le taufaleaga. Lea ua, lea ua mafua ai na stuck a, i, ua le toe faasaina fai ni polokalame. So lea lea ua o faaoso mai le tamaitiiti. Ou te fai atu e le aoaina le ulugalii lea. Ua le o e fai se tala lelei i le la tama lea. A lea foi ua ua uga'i lenei tamaitiiti ia ui foi i le vagu lea o le ata o le oti alii. Matautia a. Ae e se ata na ou tilotilo i nai polokalame tele e moi e o le manaia i lau vaai foi lele i le positive side o le polokalame a le alii a le tamaitiiti tautala itiiti lea, o lona faalauteleina o ta manatu. Ua pau lava lea o le mea e iloa ai. Aua e sau lona manatu, ma nofo lea e faatusatusa ta manatu, ona iloa lea o le faavalevalea. E manatua mai foi la, a, a o faafofoga mai le, le tamaiti a, si mea lea ua tatau ona alu e faalusi, alu muamua, o le tala e mo oe, alu e faalusi muamua lou tino. O Mike ea le igoa? Mike. Ia, o Mike, Mike, Mike faalogo lelei mai, afai foi o outou le fiafia tipi ia mea foi ia, ia se i avatu lau tala lea ia Mike, Mike, alu muamua ina faalusi lou tino, ua ova le ioe, ia ma e toaga e faamama lelei lou, ia, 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 ia lena tulaga uma o i ai. O mea ia ua sauni, lea e talanoa ai oe, e le i i ai, ailoga ua, ailoga ua pefua ou vae foi lele e te savalivali i Samoa ma, ma tulaga, ma aua e te faia fua mea lea ua lavelavea ai ou matua i Samoa. Aua e te faia. Ioe. Aua e lelei nai ou matua, ou te iloa o le faaaloalo o le tagata e afua ai na le, ae ou te iloa o oe e iu ina te i ua maigi ai ma lou magifigifigi. Vaai, vaai, vaai lou fia tama matua i te i ua po ae ai ou taliga e se isi i ina. Ioe. Ia ae aua la a oo ina lave ae e se isi lou magifigifi, faatuai foi foi e le o maua, o maua ia e leai se mamate alolofa atu pea ia oe. Ae aua, aua e te oso i luga o le fola foi lele lea e fai e ou matua, lea ua saisaitia ai. Ia ona o ou matua ua a vaai ai le tagata i le etuetu a si ou tinā, ia e pei e misi alofa o le tagata ma'i. Ioe, ae aua la le oso mai oe foi lele, aua ou te iloa e sele, e sele ai e le tagata lau ava. Oso, oso i lau paga, aua e te tau osooso mai fola e te mosi. Ai iloa, oso lelei ma e alu e te faamama lelei vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ioe, talatalanoa ma e alu e te pele mapu i lau vaega foi e tou te pele mapu. Ioe. Ae aua e te osooso mai i, aua e te osooso mai, pau na o le mea e maua, ina ne i te i ua e te i ua see ese mai lou manifigifi foi lele. Ia, a la ua e faapea, ui, why, why me? Ah. Na pau na o le mea e tupu ia te oe, o ai o Mike? O Mike. O Mike, a. Mike, Ia, lena. Ia, lelei oe Mike, ua tau fai tutusa ai olua tino ma le toeaina le te... Ia, okay, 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 o nofo si toeaina ua masalo o le tau o le, o le, o le desperate o le toeaina e sue se mea foi lele alu e faaali mai ona manatu. Ia. Lea ua ala ai ona faaaogaina Mike. Ia, ioe. Mike, vaai i te ua alualu lua taagugulu faatasi ma lau toeaina. Aua ko ngā mea ia. E alualu ai ua ke uva e kule atunuu o fai le fale moe a le aualii. E fesili mai Mike a la e moe le toeaina. Pe kale foi le toeaina a la e moe mai Mike. Ko ia, e unga, e unga maua kākou i le isi au faiaoga. Le au le taua le igoa e le isi au faiaoga ga. Ua maua la si toeaina le ma'i moe. Ae vai a kusikusi nei i luga o le laupapa. Ke pe ke ua e silafia e se uma musumusu koe ia oe. Ki vaai. O le autu o le aso lenei, ia faataua le Ke au pau pension kai. Pau pension kai. Le ia kaua. O la e mo ke fao i lalo. O la e mo ke fao i kusikusi ia faataua, ua se faataua le taumafa lea foi, le malu taeao. A, ena. Fiu e whakalikali po le a, le so le moko ke ke pa ui lalo pengisio. Ua moe, ua moe le faiaoga la e kusikusi i luga o le laupapa. Ia, Mike, fai mai inu toaga inu le asea. O le asea, o le asea foi le... Le inu sanga sea. Mike, ia, aua e te tautalaitiiti, Vailoa, oso lelei e, a ua e maua, fai se lua tauvaga e taagugulu ma lau koiiga o si tui, fai se lua, fai ni lua poka ma kalagoa i ni mea foi e, e aua e te osooso mai vai e pei e tau ati foi lou nonofo ifo. Soli, pei e kau le lava le tamaiti pronounce upu. Ia foi faapena o tatou o maua le diabetics. Ah. Mai suka. I. Mai suka ka faapena. Ia lena. Ia, ia, o lea ua avatu le tuualalo. Soli, e ese le tulaga. Leai, e le o se tala ou te le o faapea ou te fai atu o le, because there's a fact. Ae aua ne i outou avea faapea o lou te tau. Ua ese le sau o le au kusikusi a le au lapopoa lea ua i ai. Ia, wa, wa, koe, a, e mea a fai. Leai, o lea ua ou fai atu, o le matua masasau o le ola taufaaleaga o le o a le au kusikala lapopoa lea ua i ai soli. No, tulou. Tulou a o le, o le, o le true story lau tala lea e fai atu. Vai le alu a Malieka la e alu ai. Ki ngā arrest mo charge ai sau a. O kau wheorolaga e ngā mea la e sau ai. Leai o le foi koe oso mai wanga, o, o ana whea na arrest ai ma, ma moli ai. Kala kua ngafi. A le foi e oso mai le kusiga o lana tala le te vaai nei atu lava. Le faapea mai, o lea ua uma ona saunoa le Palemia, o ia lea la lea la lea la Minisita o Galuega o ia. Tusa o lea ua nofo tusi mai as if o lea la take over forever e, e, e Laaulialemalietoa le, le portfolio o le Minisita o Galuega. So se Minisita lava e faafuasei pe alu i fafo po o fea le mea e tupu ai. Palemia lava e mea vagana ua na tofia se isi. Lena. Ae manatua oe, o le sa o le manino ia o le saunoaga ananafi a le Palemia. Ia, tusa o lea foi la a mamafa mai ia ia. Tusa mo lenei taimi leaga, ia o ai e mamafa i ai e koe e okomeki lava le, le, le palalasi i luga o tauau o le Palemia so o se Matagaluega pe a faaletonu mai se isi. O le mea foi lena sa tupu tulou ia Seve ua afea le afioga ia Anapu. Ae uma lava, e toe fai lava le filifiliga latou. Ae ua fai atu lau tala, ua matua masasau tele le o le taufaaleaga o le au lapopoa ia e toalua. Ioe, Mareta mai Samoa. Marieta. Yeah. Marieta, a. Marieta. Marieta mai Samoa. A o le sausau a Mike e le sau ai. Yeah. Ioe. Mike, toaga e inu le lau o le makalafi. Tau faa, ioe. E, e, o le, o le tulaga lea i ai oe ua tele le tulaga foi lele ua, ua ova tulaga moomia o lou tino e faasau i fafo, a ua ova i totonu. E, o le tulaga la lena, e le o ni tala le moomia o oe e faasau i fafo, e le o le tala. Ae moomia e oe le faasau o le faaletino i fafo, o le tulaga o le tino o oe ua ova. Ia, tautuu, ua ou vaai atu na e lelei mai le amataga, a ua ou vaai atu ua fai si, ua, ua le toe kolokolo lau taufaaleaga lea ua i ai ua masau le atoa. Leai, e pei ua leva ona fai se lauga ma Tuilaepa i le Ioe. polokalame. Lena, o le tala la lena lea e fai atu mo oe Mike, talofa e a Mike. Ia, e te vaavaai ne i te i ua, na la e nofo ma faamatapupuu lou olaga tafao. I te i ua e fealuai i le shopping center. Ae te i ua maoae ai ma se homeless i ou alafau, kalu lou kaukalaikiki. E galo ia Mike le fai ma fai mai o tala ia oe, a oe le taofia ona matua i Samoa. A foi la ou te fai atu ai. E galo ia Mike lena mea. O oe lea na e taofia ona matua i Samoa. Lena, a lea ou te vaavaai atu lea ou te le i faalogologo ua ou te i le vili mai o se tasi foi o au faauo i le taeao ma tau mai, sole le sau o le tamai mea na le ia oe, fai mai ua safa ai ona matua. E, ua safa ou matua o le le faikeke o le gutu puaa. A ua ou tali atu, a e le faikeke foi la ma oe, ia na, o le mea foi lena e tupu i lou gutu. Ioe, o le matua saisaitia. They have put themselves i le mea la ua i ai. O la ua, Mike, ia e faikeke ma oe Mike. Ae lelei foi ua taaga lelei Mike tatou te le iloa la e safa. Ua ala ona a faaali mai la ata la e talie pei Ia a la ua tau mea Mike matua. Ia tau mai Mike o la e safa. Ua emotional safa le mea la ua i ai. Aua foi lana e o fua fau, fau tala leaga ma taaalo fua i le tino. Ana taaalo mai lava tatou te taaalo i le polo, o ai e fia faia atua na mea ia? Ia lea la ua ou fai atu, aua leaga o si a matou case, update atu foi. O lea ua tuu atu mai ia Me, Me ea le aso 18. Ua ou gaugau e faaalu lea mea, faa tatou alu loa. Ioe. Ae ia e faaeteete afai o lena ua matua suffer emotional damage ia mafaufauga ma tulaga faapena, ia lea ua ou fai atu Mike, o le tua lena mo le mea o le oso i le mea e le tatau ona oso fua i ai. Lea ua ou fai atu. Taatia la, taatia le matou case, ia lea ua ou tapena atu i ai ma tulaga uma lava. Ae ia e nofonofo lelei ma faifai faalelei le tulaga o lou olaga Mike, ia, ina ne i te i ua e afaina ae i se mea malo foi lele i ou alafau Mike e le i, ioe, e leai e le o au, se isi i ina, aua e tele aa o le tagata i aa o le laau. Ioe, ne i te i ua maumau ai le, ioe, o lena ou te vaai atu foi e tau faaletonu lau tautala e pei e tau atia, pei e te tau faaselemutu upu. Ae toe foi mai la Leiataua, o lea la, na i ai le, le, le faaiuga a Simativa la ua uma ona taoto, sa faaleaogaina ai molimau e le i Apia. A lea ua oo mai i le 2026, ua toe sui lava e Simativa lana faaiuga ae faaaoga ai le affidavit. Inconsistent lana faaiuga, e femoumouai. E le uniform. E, a tuu la i se isi itu, e faagutugutu lua. Lua. O le a la le mea tou te mananao e mate fai atu? Le sao le faiga o ana faaiuga, e leai e le o ia, pei lava ona ou fai atu. Yes, la ua taoto lava, o lona malamalama lena ma lona silafia ma ana mea e pei e tafili saunoa ai. Ae aua foi ne i galo, e le o outou ni Atua, e le o, e le, e le o faaiuga ma faamasinoga a le Atua tou mea na ua fai. Ioe. Ia, lea la ua, lea la ua tatou alu ai nei i le mea lea ua tulai mai. O le isi la au fesili lea ia taua. Lea la ua refer nei i le criminal foi lele District court. Court, yeah. Lea ua refer i ai le mataupu lea i le 100,000. Ae i lau fesili, o e refer ina la i ai ma le 150 ma le ulugalii lea? Leaga o le faiga lea o le mea lea, o le case atoa lea, e tatau foi ona molia le ulugalii lea lea e fai mai e ona le faamatalaga lea i le 150. E tatau foi ona molia leaga o la ua la taliaina. E tutusa lava le tagata na ona avea le mea lea ma le tagata na ona talia, tagata na ona taliaina. O fai la suesuega o le ulugalii lea? E leai se suesuega. Ae ua faamaonia o saini e le ulugalii lea, ua alaga lele i Apia le ulugalii. O saini e le ulugalii lea, aua o le mea lena sa tatau ona suesueina i totonu o le court, o la saini ia na saini ai le tusi lea, le affidavit lea na fai. Ae a faapea la o la e i Samoa lava le ulugalii, e se a mea ua ala ai ona le maua? Sa le tatau ona faia se faaiuga seiavagana ua maua le ulugalii. Ma a faapea la o lea e i fafo i Niu Sila po o Amerika le ulugalii, ua tau fetaui la. A o la e i Samoa le ulugalii. Ua uma ona faa... i le taimi muamua lea sa ou i ai, ua uma ona aveese la passport, aveese la pepa malaga ma faapena. A o lea ua fai lava lenei mea faapenei. Ou te le iloaina la ia ia foi nei i le tatou Loia Sili, aua o lea na foliga mai o le 150, e le i avea e Toelupe i le ulugalii. Na ave e le tagata lea o Petelo i le ulugalii, le 150. Ae se a mea ua leai na, e le i sana consideration foi lele i le mataupu lea. Lona uiga la, o palota nei i luma a faapea la Asiata, o au lea ou te tago campaign manager ia oe, ae te i ua ou ita ia oe. Na ou musu lava le taoto ia ou ita ai, ae ou alu lava ou ave, la e faasao loa ia fai ia Carl foi, Carl, 150 lea manatua lau palota la e fai mai, fai mai Asiata. A o lou manao e kili oe. Lea ua tatala e Simativa le, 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 le avanoa lea e mafai ona fai mea na. Ma tusitusiga la nei lea ua faaaoga, e le tatau ona, e le tatau ona faia. O le isi mea, o lea ou te vaai atu nei, o lea e faifeau lona uso i Sapugaoa. Le uso Simativa. Le uso Simativa. I. Lea ua vaai atu puepueata mai o i Sapugaoa. E HRPP le uso lea Simativa pe leai? Aua tasi lena fesili tele lava. Aua a faifai nei ae HRPP lona uso lea, conflict of interest. O le mea lena sa tatau ona, sa tatau ona tilotilo i ai. O auai le faifeau lea i le tele o mea ia e fai a le, a le FAST ma mea ia i i. E ala ona fai atu se tala, leaga o lea a tatou tilotilo i le mea lea o le conflict of interest. Ua leva ona tatau ona declare e fai nei e Simativa. Lona toalua, Lou toalua, toa tele le sootaga. Aisea mea ua alai ona le declare ina e Simativa le mea lea, alu ese na ia. Alu ese ia ma le nofoa faamasino. Avatu i ai nisi faamasino la e tele lava faamasino e agavaa e faia le mea lea. Ae aua le saofai e fua ia, o lea e i ai le sootaga. Toa tele o le sootaga. E silasila, e silasila nei ia Leiataua, o sootaga valalata nei lea i totonu a o tagata ia, these are the biggest players. La tatou toe foi mai i le mea lea lea ou te fai atu ai i le 100,000. E ui e le i faaaogaina, a, pei se faafoliga mai e le o faaaogaina ia le tulaga o le 100,000 i le iuga lea. Believe you me Leiataua, it smells like 100,000 le faiga o le faaiuga lea. Ah. E ngā ou fai atu, a o tagata ia e leaga e kua o le, o le liki o le, o le, o le, o le, o le audio lea, fogo koe, o lona toalua, ah, le, oh, sorry, ah, o, o, lona, o lona niece, le nonofo mai, Simakiva. Simakiva. A o fogo koe le tagata matautia, lea na alai na mafua na oo i tai Pekesa, through ia ai, ia Sami Sami Leoka. Leoka. Ia, ae pick up mai e Failautusi. That's it. Yeah. Kosa o le mafuaaga lena o le, o le, o le circle lea na afua ai na oo i tai Pekesa. E ui e le i manao Sami Leoka e oo le mea lea i tai. Paafogo koe lega lega mafua ai. Po o faamatala mai, yes, exactly, o le faamatalaga lea, le faamatala mai e, e le foi ua, ua le manuia lana, lana taumafaiga. That's how the info, le mafuaaga lea la e ala ai ona ou fai atu. Silasila lelei ia te au, lea ua uma ona toe fai le ta assignment lea ua ou fai atu. A kou fia a, a, mautinoa Samoa, fesili ia Parkasala ia Manuleleua Parkasala. Le la case ma Salausa la e faafofoga mai i le taimi lenei, o i ina na saofai ai Simativa. Lua molimau na rely ai le tagi a Salausa, e lua molimau e ala o faatosina. Ae oo ae i le aso lea, no show, ua le show up, molimau e toalua. O le a le faaiuga a, a, a Simativa na fai? Togi i fafo e le i faaaogaina. Le ala tonu lea na ala ai ona ou fai atu Samoa, o le faamasino lea, na mafua aga au i, ma pei e foliga mai e in favour aga decision sa fai muamua, ona o Fiame, o lona sootaga ia Fiame. Ia. O ai na faia le tala lena? A lea na toe tau mai a Tuilaepa e aiga i ai Simativa. A foi na pa foi le vaa o Tuilaepa. Se le ni matou tala na fatu o mea uma a lea tou te taua maia. Mafuaaga na na ala ai na favour. Mafuaaga, ae tou toe foi nei lea ua ou toe taua atu le isi faalilolilo i tua o le mea lea. Le ia taua. A silasila nei i ai. Tatou toe foi lava i le faiga o le 10% lele. Tatou toe foi lava la i ai i le faiga o le 10%. A, ma le tulaga e i ai i finauga i le 5 po o le 6, ma le a ma le tulaga ua taoto mai ai. Vaai, na uma ae le calculations, o lea na tatou lilifa uma lava i le calculation a Vui. Lea la ua sau loa le 6, tatou alu ai loa i le 6. Ia, gegefu faasoloatoa ai lava le tulaga uma. Ae uma aega toe omai Fiame i le latou faigamalo a le SAP, sa latou iloa lelei sa tatau ona latou toe teuteua e toe faafoi le a, i le 5 lea na finau ai. Ae uma aega, ua toe omai ai, omai toe aumai faaaoga le a? Le 6. Le 6. O i tatou te iloa ai, o la e favour ai lava faamasino ia i mea ia ona o ai, na o Fiame lava ma Tuilaepa. Fiafia i mea piopio. Lena tonu lava lea ou te fai atu ai. Vai e leai ma se latou gase po o le a lava pe taumafai, la ua alu ai lava, tatou alu ai loa i ai i lena. E la la mafua la lau tala lea ou te fai atu, o fea ni faamasinoga i lalo o le la lenei le ia taua e le i test ina ia, ia evidence. E le i test ina molimau po o witness. Ia o a ni evidence po o ni witness e leai ni mea. A lea ua sau ai lava. Le ala la lena lea lea na fai atu a matou tala. E le o se isi itu. Ia te au foi ia, afai lava o le taotoga lea ua tatou alu ai ma lenei taimi ia, e le afaina, ae le taofia ai lagona ma manatu ma tulaga faaalia le atunuu. A, a faapea nei e maua le ugaalii, ae toe laga le mataupu lea, o le a le manatu o le, o le, o le a le manatu o le Faamasino Sili? O lea e alu atu i inei i le mea, le mea e faigofie lava ona step down, pe step aside, pe step skipping rope, a, ona o i ai lona sootaga. Mautinoa lava. Simple, simple ia le mea e tatau ai ona step down ia le Faamasino Sili, e i ai lona sootaga. O le mea lena e tatau ona tuliloa. Vaai, oso mai nei fai mai, vaai, e alu e fai le faamasinoga lea i le Electoral Roll, Electoral Act, ma le faamasinoga lea a Toelupe, ae oso mai loke le 100,000. Ai se mea ua ala loke e le i faia. Lena tonu. Ai se mea ua ala loke le mataupu lea e le i faia. Le uiga lena lea na fai atu. O lea ua tatou maua i i le case foi lele e tino ia Esau ae leo ia Iakopo. Vaai vaai o le ae o le faasoa lea na avatu i le amataga i le Aso Gafua. A, o le faasoa lea. A lea ua tatou vaavaai ma molimauina nei ituaiga mea faapenei. O le ala foi lena, faamalulu atu ia outou ia tou te le fiafia, faamalulu foi ia outou ia sootaga ia Simativa ma outou aiga, malie ia outou finagalo. Ei, malie outou finagalo ma te le o taaalo i le tino. Leaga e le o fetaui iuga o aga, o aga faamasinoga. O a faamasinoga e tau ai i fafo mea o le lelei o ni molimau, a o a faamasinoga ua faaaoga i le laupepa? Aua e pei o lau tala lena lea na ou fai atu. 76, toe faasao, toe faamamafa atu lau tala, ou vaai atu ua seso le, e le au aivalea le HRPP faapea mai o lana sese le, leai, e le i sese le faiga o lau tala. E 70 tupu ia molimau nei i le amataga. 76. Leai uma ni ngā molimau ua leai ma se isi, ua leai, ua disappear po o fea le mea ua i ai. Ae na le tasi lava le affidavit. Pau lava lena o le affidavit e tasi a le ulugalii e oo mai i le aso, ua e vaai i ni foliga o se ulugalii? Leai ma se isi ua vaai se. Pau lava lena, na o le la molimau tusitusi ia faatautoina, lea ua peisa i luga le a? Le faaiuga o le faamasinoga. O tatou, o fea la o taoto ai? Ae ia te au, se ua ta tu foi i faamasinoga, ua ta vaai i faamasinoga. E ave le evidence po o le witness e test. E tatau la, na matua tu'i fesili le ulugalii lea. O le, o le, o lau fesili lea, na tu'i fesili nisi? E leai se isi. E ma se isi, na o le pepa tusitusia. Le ala lena lea ala ai na fai atu, o le a le toe, o le a le toe faamaoni o nei mea i le agai i luma? Leaga lea ua ou fai atu mama lava le ia taua i le ta faasoa pei o le, o le aso lua na tea nei. E le toe pepe, lea la a tatou alu nei i faiga palota ia. E te silafia, talofa e nai sui o le FAST lea la a tamomoe nei. Aua e pau lava le mea lea la a fai e, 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 e Limogi ma le latou vaega ma a. Pau lava le mea lea la a fai, na o le fake o ituaiga mea ia. Na o le fake o, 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 le iloa ua fai atu sao lava. Aua foi, believe you me, e tou te le manumaloina nofoa ia la a o i le taimi lenei. E matua makilatila lava le toe manumalo mai o tai o Alii Seu. Pe a faapea lena e afa e tasi o le a tuu le avanoa ia tai o Alii Seu, ia po o ai foi se isi e toalua pe faamaonia lava le toe tamoe o Nonu, po o Nonu po o tai o Alii Seu, e mautinoa le toe manumalo ai o le FAST. Faapena foi la i i le po ia Falealili. E toe malo foi le FAST. E matua manumalo. Aua le ke iloa lau tala outou HRPP, don't even waste your time e ke koe ka moe i lalo le HRPP. Ou te le o fai atu o se taufaleaga. No. Ae afai e sounded like that ia oe lau tala, ia malie la lou finagalo. Malie a afegoa lou finagalo. A lea ua ou fai atu, it's a waste of time, it's embarrassing. It's so embarrassing. Alofa i lau fanau, aua la a ula ai tagata e se o lou tamaga le galu le paloka e le ku e maimau le taimi. E le ku, e le kuku. Pe ke kou ke o foi e aumai Prince Williams, pe kou ke o e aumai ia, ia Prince Andrew. E kou ke o e aumai e faakamoe mai ai i ngā i le HRPP. Waste of time. Kou ke silafia, e leai ni tagata o fiafia i kou mea ia e fai. Ngā o le ino ino o tagata le mea lea ua i ai. Ke ia ua e faapea kulou a outou lea le HRPP, ai outou faapea ua maua ai so outou manumalo ma fiafia ai nisi. Na o outou a le au corrupt ia e fiafia i le mea lea. Na o outou a. A o loto ma agaga o tagata ia e aafia i le itumalo o Falealili, talofa. Talofa e a le atu. Sao lelei lau, lau, lau saunoaga Asiata. Lea la a taumafai e pupugi, o le $150 Samoa, tusa pe $90 Niu Sila, a, o le, o le $150 Samoa, e matua laitiiti lava lona, lona aoga i le value o le tagata lea e aoga mo, mo Samoa. Kako vaai i le aoga tele o Toelupe. Ae ua pupugi ai le mea tele ma le mataga lea na fai e Tuilaepa ma Limogi, o le Contempt of Court ma le Contempt of Parliament. Sa tatau la i le Faamasino Sili ona afe lona finagalo i le eseesega o le value o le 150 versus Toelupe ma le value lea lea e faasaoina ai le toalua lea i kalepega o Tulafono ia ma Contempt of Court ma Contempt of Parliament. A o lea lava e faifai mea valea e leai se aoga. Ua leai ma se aoga o le toalua lea i le la mea lea na faasao mai ai. A lea ua lavea ia Toelupe i le $150, lousy, the lousy $150 ua cost ai le foi lea le nofoa o Falealili muamua. O le uiga lena lea lea na fai atu la tatala i le mataupu lea. Ma o i foi, Leiataua ua matuāi lusi ma paū maualalo ai lata toe faaaloalogia o ni faaiuga a le Faamasino Sili. Moni lava. Lea ua fai atu leaga ua le o tutusa au faaiuga. Do you know what? It smells so personal. Your decision smells so personal, not professional. E ala na personal because there's a conflict of interest. Yes. Na te le o declare ina. O le mafuaaga lena, lea la ua fai atu ai lau tala, e matuā manogi faaletino ia ma se tau ane ai le faiga o au faaiuga. Ioe. O lea la a tou naunau lava ina ia tau fai se vaega, vaai, ua uma atu nei na taumafai le mata, o le mea pito i sili lea na mataga Leiataua ma faafofoga mai e Samoa i lenei vaega o le afiafi. A i ai se mea pito i mataga lava, na uma atu nei na tau fofo le faafitauli a le Matagaluega o Leoleo ia Logo ma lana foi mea na fai, ua tosoaina ai ma faapologa ai le faigamalo na tea atu nei. A lea ua uma atu na sei atu le aa o Logo ia. Vaivaiga na sei lava o le aa o Logo na sau fai mai e le mautinoa o i ai ni aisa, e le mautinoa le a, aua o tala ia o le tama o le mautinoa. Na le fai atu lava fai mai e le mautinoa na faamatalaga, e le mautinoa. Na sei ai i luga o le aa lea i ai Logo. A lea ua le ofi Tanumalala i le mea o le auai aisa. O fea la na e pepelo, o fea ni pine o lau pepelo na e pepelo solo ai ma e corrupt solo ai? A lele ua sei mai, ua leva na fia o mai, koe koe ua laki le le savavali lava o le auai aisa o lakou kaloka lakou. A le atu. Faatoa laki le le volunteer o nei tagata o a lakou kaloka lakou. Ae fai i luma mata ma gutu ma le isu o Logo. Le uiga la lea ou te fai atu ai, ua alu ese Logo ia, ua sei foi lona aa, ua maua foi ana faiga. Sole a lele ua emo ae emo ae i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga. Ua tutupu ane aa i le fale faamasino. Tafio la e tainoino e. Tulou. Ioe. O le uiga lena lea lea na ta fai atu, ae, ae tou silasila mai Samoa, o tagata nei, o aa nei, o tagata piko i, i ola foi lele fefeu i o le polokiki. Well trained lelei e le tamaloa Tuilaepa. Le free master, la, le free masters lea, lea, lea ua, lea ua, lea ua ave nei foi i le, i le treason. Toatolu lea. Tusa ua faigata na toe toafa ia Fiame. Ua faigata tele leaga ua le iloa po o fea a toe fealualuai solo ai ua, a, ua matilatila le malamalama ia i ai o Samoa ma tagata e lagolago i le FAST i tulaga o Sao Faapito ia Fiame. O ituaiga case nei ia Asiata, malamalama le isi mativa i system o Niu Sila. Le jury service a le jury, a, e tatau ona i ai. Aisea mea leai na le avatua ni faamasino se toatolu pe toafa e foi nei e faia le, e faia faa-jury le faiga o le mea lea ina ia aufaatasi lona finagalo ma le finagalo o nisi o faamasino e lua pe tolu ina ia maua le majority e foi nei e fai ai se faaiuga. A fai toatasi lava la, pei la lea ua fai toatasi nei, fai toatasi. A o lea tatou te tilotilo uma atu lava Samoa i ona sootaga ia, nei e le o declare ina. O le a fai sese lava la faapea? Ia, o le tulaga lena ua taoto i ai, aemaise foi o le tatou, e le iloa po o le a se, lea sa faasalalauina mai le Afioga i le Palemia i le aso ananafi i le latou press conference a lea tau. Latou press conference ma le au tusitala a Samoa. Na foi la sa fesiligia. Talofa lava i le Afioga i le Palemia. Ioe, tulaga i lana taumafai i lana faigamalo a ua le manofonofo lelei i le fili. Le manofonofo lelei le fili ae faa tulou lava le toatele, e le aafia fua le toatele o le au atamamai leaga ae pei ona ou fai atu, ae ua faaaoga mai le auvaega ia, tua faaaoga mai latou i o latou sootaga. Ia te au Leiataua, o lau lava lea tatalo i le Atua ia te outou ia ua avea ma sui o le Palemene, o lau tatalo lea. La ua atoa le numera o le FAST, tatalo atu foi ia te outou ia faipule tutoatasi, aemaise foi outou ia i le HRPP, lea ua lagona i ulugalu outou finagalo malamalama ma lo outou finagalo faamaoni. O le tatalo lea e avatu e faaleo, e le o se tatalo na o maua, o le faaleoga lea o finagalo atoa lava o le toatele o le atunuu o lo o tiga. O le fesili, e le se i fua ia se tapu? E le se i fua ia, e leai ea so outou faatofalaiga alofa? Le uiga lea ou te fai atu, o ifo ia ina fai le tulaga o le suega o le sailiga o le 2/3, a, ua tatau ona faatamoe loa le faiga o le vaega lea. Fai le 2/3, leaga e tasi lea manulauti a le faigamalo, se i faasaosao mea ia. Tasi lea aa ua tatau ona suegi. Tasi lea aa, to be honest, e entitle lava maua ia i maua, ioe, maua, maua polokalame. Ae ma te le o, ma te le o gutu leaga atu i le, a o lea e avatu sao lava. O le talosaga, a tou toe lipoi, ua moomia lava lo outou lipoi ina ia faasaosao leaga o i ia i le faamasinoga, o i lea o le a sosolo ai le aa leaga. O i. E oo foi i fanua, lea foi la ou toe faaleoina, lea susu mai le Leiataua o latou mau lea. E oo i fanua le LTRA 2008. 2008, 2008, toe laga i luga le mataupu lea. Toe laga i luga fanua faale aganuu, lea ua lisiina ma faatauina i tagata malaga mai fafo po o papalagi ma saiga, toe suegi i luga. Toe faasaosao uma le faiga o pili ia. Ioe. If it meant to be, tuli ese ma sei ese ai le aa o nei faamasino. Pei ona ou fai atu lau tala. Tou te silafia le eseesega o tofiga ia. Le ala lea ala ai ona supreme le power a le Palemene. Leiataua. Ua uma lelei na fai ta constitutions research. Tou te silafia, e sili atu le malosiaga la e nonofo ma faipule o le Palemene nai lo se isi lava malosi o le Tafatolu lea. Ia. Aisea Samoa? Leaga na pau lava ia o tagata e fai ai le mea e tau o le palota tele. Election. E filifili e le atunuu. O le super power lava i totonu o so o se faigamalo Ia. o tagata. Look, ia. O tagata, o tatou. We have the power. E le se power le e uu e le auvaega ia. We have the power, o tatou e i ai le power. A la lea na tatou palotaina loa i totonu le Palemene, sui faipule. Tou te silafia, o Tuilaepa e toatasi ma lana HRPP lea ua i ai, not the real HRPP lea sa amata ma fofoa mai e le Tootooalii. Sau ai, fofoa mai e le, e le Aloalii ia Vaaeikolone ma sau ai ma, ma le Tootooalii. Lea ou te talanoa atu i le era a Tuilaepa. A, Leiataua, o tagata ia ua tagofi tau maualaloina le maualuluga ma le malosiaga o faipule. O Tuilaepa, Aua foi le latou paeaiga lea na tea nei, e le faia se agai lelei ae na o le tau maualaloina, a, tau maualaloina e, e fetagofi tau mamaina nai faipule fou, sui fou, faipule fou. Ae tou te silafia, e maualuga atu le auala e sau ai le faipule i totonu, nai lo le auala e sau ai le, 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 le CJ i totonu. Sao lelei. E sao lau tala lea E sao lelei. E maualuga atu le sau a le faipule i totonu. O le faipule, e paloka mai e le atunuu. O le CJ, e fai lava ma se tau i ai pe a fai e finagalo o ai? O le Palemia. Yes. I lalo, tusa o tofiga e fai mai e fai faa-Ao o le Malo, ae leaga o le fautuaga a le Palemia, o Tuilaepa na pikia si mativa. Le ala lena na ala ai ona pa le vaa o Vui. Sao lelei. Ia. e le sau foi tagata e laitiiti lana palota, ae fia sifi i tagata e tele ana palota. Lena. Le faipule na tele ana, ana, ana palota. Na tauasa mai le ogasami tele le tele o ana palota. Ku le pa pe ngali 900 mo kupu e tagata o lona itumalo. Ia mai le taitai lava palota a le pa ia leaga ua masani lava i le faasufi e Tuilaepa. Tulou. Leai aua tou te le fiafia mai aua leaga o le mea moni lava lena. E sese la lau tala? E le sese lau tala. Ia a sese na, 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 se manu ua ki to Tuilaepa i le kakama o le galu muamua. Ia, i Ioe. le ga Si tama o le kakama o Tiki, i si ou uso, tulou ia, ioe. Ia le alo foi lea e, lea ua mafuta, ia ua galo le, le igoa matai o Su, a, Kula. O i ngā tonu lava e taavalevale ai Tuilaepa. Le palota o le 2021. Ioe. A. O le uiga la o lau faamatalaga, na mafua na maumau mai le too le, le, le tu mai le tootoo o Tuilaepa, o a ana mea milomilosa'i e faasufi ma faapele ma faasese ai le, le, ioe. A o le mea moni lava ia, ua leva ana o e fai le palota ma Kula, ua leva ona taavalevale. Ana oso foi faletoi i luga o le fua, e upu, o upu sao nei ou te fai atu ai. E tele foi ou sootaga i le pa, even till now, e tele tagata i le pa matou te, ana ua alu faaletoi pogi, tulou le faafofoga mai a le sa avea ma toge sula, ua leva ona TKO lea, ia. Ae le taitai alu. E le alu leaga foi e malosi lava ave o Tuilaepa. Laka laka li o Tuilaepa. Ia. Tulou ni suafa ma ni mea faapena ae le mafai. Ma, le ala la lena lea lea na ou fai atu, o le eseesega lena lea lea na ou fai atu i le malosiaga. Aua la ne i tou tau faapea tou te faafefea mai Asiata ma Leiataua, tou te le faafefea au i le fai o tala i le CJ. No, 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 no. No. O le CJ e appoint e le PM. A na alu si mativa e alu e tauva mai se faiga palota, e tatou te vaai palota foi e fale palota muamua e leai, ia e oo lava i le komiti e le isi se palota i ai. E le iloa la ina e le, o le eseesega lena, o le maualuluga lena o tofi o outou ia faipule. Ae ua tau maualaloina o outou tofi, ona o le ula lea, tulou lava. Tuilaepa. Tuilaepa. Le ala lena e pei ua faataaloga i vai ai le vaavaai a le atunuu. Ua e vaai, o mea leaga uma ia lea na toto e le toeaina. Yes, mea leaga ia. Ka uma masagia ai nai faipule. Ke alofa mai e mo mo tamaiti laulalago laku ma valasi sau ai ma le talanoa lea. Vaai. Latu ma, ioe, toatele outou. Lako uma. O tou, vaai ua tou vaavaai i le tino, ae tou te le vaavaai i itumalo. Itumalo tetele o tootoo uli. Ae vaai la tatou i le loloto o le mea lea ua Samoa, o le ala lena lea na toe fafagu atu ma toe faatepa. O le CJ, e le i sau i totonu se filifiliga a le atunuu. O lona tofiga, e mafai lava foi ona apalai. Pei lava o le tagata faigaluega lea ia te ua. Yes. E le faigata foi la ona fetagofi atu le Palemene, sii faalelei, mili, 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 ato loa i fafo. Ia, tulou. Tofiga lea ou te fai atu ai, ou te le o fai atu o le tagata. Ioe, faigofie. E leai lava la se mea o le a tatou pei foi lele, pei, pei o le a tatou, tulou le o le mea lea ou te tau fai atu, pei e foliga mai a tau fai ni tala i faamasino pei o le a tatou, o le a tatou upu vale le agaga pai. E sao lelei ia taua. Ioe. Ae, ae pei a, a, a e, e soona talafo ma tagaui ma feato agai faipule. Leai. Leai, e le tutusa auala na outou omai ai. Lea foi e fesootai mai e i le Tulafono, tulou lava. Lea, lea vai lea koniki mea loia lea, lea ou te fai ma ou tilotilo i lau telefoni. La e latou te faaioe ma faaamene. Some of them are loia i Samoa. A lea e latou te meli mai, mai Asiata sao lelei oe. Ioe. O le tofiga na, o le tofiga, o mea na, mo tofiga filifilia. A o le atunuu, o le election lea e ala ai ona o ia faipule, o le maualuga, le mafuaaga lena e ala ai ona faaigoa, o le supreme power lava ia, e saofai i totonu o le Palemene. Asiaka le taimi o Simakiva na faapea e apply le tofiga lea, e le taitai totogi ia Simakiva i le CJ. Le taitai. I le tulaga na i ai i le taimi na alu ai. Ia. E le taitai CJ Simakiva pe a na le faia e Tuilaepa le mea lea. O le tulaga lena foi lele i le vaega o lea e faasoa atu ai, o le tulaga le lelei lena o faaiuga ia na fai. Tulaga le lelei lena Leiato. Ia, o lea la o le a tatou vaai, po o fea la le ulugalii lea. Faamata la ua le tatau, ua lea na ave nei lana ora. O le isi na mea. O la e tumau lava le ora. E tatau na ma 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 asiasi i lana ora na fai. E ora atu ae na o le savili le mea lea, e leai se mea o i ai. O i sa tatau na fua i ai lona le fiafia. Ma faapea loa, a i ai se isi e ita i ai, ita i molimau ia. Ae se a mea na le faaaogaina lou power e ave i leoleo e o leoleo e sue mai molimau. A o le a fai ai lava faapea. Ia, ua outou silasila, o le faaletonuga lena lea ua taoto i ai si a tatou amio. A, o le faaletonuga lena, lea ua mafua lea ala ai ona faasoa atu. Tusa ai, ia te au, ia, ou te le iloa i ai, till now e le i maua se tatou update, le atu te iloa po o maua se update po o fea e fai i ai, pe fai tulafono pe a. Wa, kau ke le i maua lea, matou le fai lava taua, taua opinions ma taua view o le mataupu atoa ma tatou tilotilo i le summary o le mea lea ua tupu. Ae e tatau, e tatau ona i ai se mea e fai i le mea lea. Leaga lea, o lea e tele le va lea o le conflict of interest, tele le va lea o le doubt o mea na fai i ai le faaiuga a le Faamasino. Ia te au la e tele le avanoa e mafai ai ona fai le mea lea. Ae taatia pea i le Malo latou ia ma le Loia Sili ma le latou itu po o fea e fai ai. Ae tatau ona fai, tatau ona fai. A o le galuega a tatou o le pisapisa ma lagalaga mataupu ia, leaga e le fetaui. Ia, tulaga o ia te au, e mafua ona ou fai atu le ia ua lafe atu pea la, and this will be my last view agai i le case lea. Ia, ona ta faasavali lea o alu o le ava aua le tulaga o le case i le aso a taeao. A o le itu lea lea na fai atu lau tala. It is not really tulou le faafofoga mai ua uma foi ona momoli lau faamalosiau i le afioga i le Sui Palemia ia ia Toelupe, ave i ai le feau tusitusia i le ananafi, faamalosiau ma tulaga leaga e le faigofie, aemaise lava o la i fafo. Ia. O lea e maua atu o lea e le i toai taunuu i Samoa. Ae manu atu lenei ituaiga faamatalaga faapenei. Lua, e le i show foi Tuilaepa i le faamasinoga. Taukia. Lea ua tatou iloa lelei lava, e le mafai, e leai se isi e mafai ona avatua ia. Lea ua tatou iloa, le ala lena ou te fai atu ai, lea ou te tatalo ai i le Palemene, a o i ai ni tagata e faia le mea sao faamolemole, ua tatau ona silasila i le toe teuteuina o Tulafono ia. If it mean to be e kilia uma e seai ngā faamasino, ae avatu nisi whitewash uma mea uma, avatu le faamasino fou, Ia. le tulaga, Fai. tatou alu e fai le mea lena. Fai taeao. Tatou alu e fai le mea lena. O lau lea tatalo atu, afai o toe i ai lava, afai lava o toe i ai nisi e alolofa moni i le atunuu ma le agai i luma, ua tatau ona silasila i le faiga o le pasiaina o le pili lea. Toe teuteu uma, if it means e aveese uma ai lava, po o ai tagata ua tatau ona aveese, se e le oge la, oka oka ni tatou tama fanau lea ia tou. Oka oka ni tatou tama fanau. Ae kasei uma ese, o ngā faamasino e o e sue ni latou galuega po o fea nisi atunuu, o e o e fai pe o e ave lako, lako faaiuga faalefetaui lena ma le uniform na, fai e o e fai Papua New Guinea. O se isi mea e o e, a, se i sue atu, sui atu nisi faamasino. Ioe, agusa, dinner mai lea faamasino mai, lunch mai lea faamasino ma lea vaega, o lea e vevesi finauga o le polokiki, ae fiafia e o e dinner mai ma aai faatasi mai. Ke le taitai e vaai se palagi faamasino. O alu i... E saofafai mai pe dinner mai se fale o se, never ever ever ever. Only in Samunda. O lau la tala mulimuli le ia taua i le case lea, tulou lava le afioga ia Pou, ia Toelupe. E mafua agoka i ai loka loko e figau pea. It is not really tulou e le faapea foi mo le susuga ia Toelupe. It's not so much for Toelupe. Ae mo le lelei o le tatou faamasinoga ma Ma le lumanai o le faamasinoga. Ma le lumanai. Ina ia aua ne i toe tupu mai. Aua o lea la ua fai atu, o lea o le a tapena ituaiga molimau faapea e faaleaga ai le Malo o tai o alii lea o le a i ai. O lea o le a tapena mea ia e faaleaga ai le Malo a le isi tagata lea o le a sauni mai foi i le FAST. Na o le tapena o affidavit ona o loa lea e lalafi. A, O loa laia i le lafi. Ia. Ma kalikalie mai. Ma kalikalie mai. Ia pe i ai pe leai. A lea la a saisaitia ai ma maimau atoa ai, ae se i seu silasila foi lea toaiga tagata lea faamasino. Fai atu i lana faaiuga se i e feoloolo ia te au pe ana show up le ulugalii lea. To be honest, ana show up le ulugalii pe a i ai se ulugalii, e tau feoloolo. Ae sa tatau ona put in considerations, oka oka e se tofa le itumalo na faaalia le lagolago foi na le latou sui. Matua tuvaelua ia. O lau la fesili, afai la o lana pue mai sona ata ma sona uso i Falealili. Ngai Sapugaoa. I Sapugaoa. E fetaui la le lifo e toe saofai ai i le, i le mea lea? I le kau. Masalomia ai o maka o Sapugaoa o le itumalo o Falealili muamua. Ah, Ia. E matua salo, masalomia mea faapenei. A le o le faifeau, a o le aiga o le faifeau ma lona aiga. Matua matautia lava. Ia, o au ia, ou te le iloa i ai taoto pea i Samoa i le legal team, Attorney General, ia, ma i latou o lo o i ai le Tulafono, taoto pea i ai, po o le a le latou fuafuaga. Ae ia te au, pe, po o le iuga lea e le afaina. Afai foi e, e tatou te le faasaoa i i ma le tele ai foi o le gasu, tulou. Le uiga o lau tala, afai foi o le a tatou le faasaoina i i le taimi lenei, ona o le manumanu foi ma le tilotilo, ae se i faasao i le taimi e tasei ese ai faamasino ia, ma toe sui atoa ai le Tulafono, ia atonu o le auala lena, auala lena. Ia, ae o le a lava le tulaga i ai, e le faaitiitia le agaga faafetai e momoli atu i le Afioga ia Toelupe. Ia. Momoli le faamalo ma le faafetai i lau tautua ma mea uma lava. Ia, tatou tuu lava i le Atua, o ia o le, o le faamasino e sili i lo nei tamai faamasino, tulou. Ia, lea e tatou te palefeagai i lenei foi vaitau o le soifuaga. E leai e le o manatu mama se isi ai, ae a aumai faaiuga faapenei, ia o ai la la a, e fai o le le fetaui ma lana faaiuga na fai muamua i le case a Manuleleua, le fetaui ma le faaiuga a Vui na fai i le case a, a, a Nora ma a Toomata ma, a, ma Fonotoe. A lea foi ua oso mai ia toe sui mai foi lava le faiga o lana faaiuga. O ke o koʻi mea ngā siaka e tatau ai ngā test ia le ia le mataupu nei i totonu o le faamasinoga. E tatau ai ngā ngā laga e le e le tatou mata e le faiga e le Malo ia po o le po o le po o le FAST foi ina ia mafai ona test le mea lea. E le tatau ona tatou o filemu a o la e tele le faaletonu. No man should fall without a struggle. E le tatau ona te i lava mai loa, ia okay, ua ou malolo. E tatau ona finau i luga o le talitonuga, e tele mea sese ia e vaai atu i ai le atunuu, tele mea sese na outou silafia, tele mea sese na foi e silafia lava e le Faamasino Sili Faamasino Sili ia. E tatau la ona finau. Finau vagana ua tatou tau ua pai, o le a foi le mea e fai gata ai ia Samoa. Vagana ua tau le mea e gata ai le pa, ia ona tatou omai faapea, ia, atonu ia, atonu ai o le finagalo lea. A. O le, o le isi mea foi lele a siaka ese le ka o le itufaaleaga foi lele, ese le taua o le mea lenei o le faamasino. Ia. E, toeitiiti lava latalata le tulaga o le faamasino i le tatou sisili ese aua na o le sisili ese lava e moni lana faamasino. Ae a tatou vaai nei i tautoga ia e fai i luga o le foi lenei o le Tusi Paia, o i ina e tau mai ai le fefefe o tagata e pepelo i luga o mea nei o Faamasino Sili. E tatau ona 100% le talitonuga e sao lana faamasinoga. Pei ona fai mai le tala foi lele, aua e te faamasino atu nei e faamasinoina oe. Na, e taga lou faamasino atu i luga o le talitonuga e te amiotonu. A e faia loa le faamasinoga ua e faamasino atu a o la e le o sao ma e le amiotonu, na silasila loa lea i le mataupu na ala ai ona faatauto oe i luga o le Tusi Paia. Sole, tautoga ia na fai nei, lea na taua ai alii ia, tauto ai Asiata ma le tele o tautoga foi na. Le matautia o upu e faaaoga e tautoga o mea nei o loia. Ia o loia lava o faamasino. Sau foi le tautoga a le faamasino ia matautia. E te silafia, Matautia. te silafia le taua o le taua o lau faasoa. Taua leaga o tatou uma o ni tagata tatou te ola matau i le Atua. Some of us ua lea surely e le matau isi tagata. O, o, o kusa a tatou tuua faamasino i le tino nei, o tagata ia, e tatau e pei lava o fomai foi lele, fomai i le soifua maloloina. Tatou te sulufaga i ai i le ola ma le oti o le tino. O i, e sulufaga i ai i le ola ma le oti o le mafaufau. ma lagoga ma lou kamaliiaga, aemaise o au measina. E tatau foi la na latou faia ni faaiuga e talafeauga lelei ma ala o le Tulafono ma faagifo ma le lanu o le Tulafono. Ae le gata i lea, o le faatofalaiga poto ma le faatofalaiga lelei. A o le mea lea ua i ai, aua a fua nei i faamasino ia, e mafua ona ou taua, tulou lava, a, o faamasino uma ia e i ai i le taimi lenei, a o CJ Falefatu Sapolu, o faamasino uma lava nei sa talia uma e Tuilaepa ma appoint e Tuilaepa i taimi o CJ i lalo o le fautuaga a Ming Leng Wai, Mata, Amperosa, Talasa, Leilani, all of all these people. A, ia, ke iloa foi e le tailo i ai i le fautuaga na alu ai ma Simakiva ma latou. O le uiga o lau tala ua tasi lea vaega foi na tamaua na tapisa solo i Samoa i lena taimi. Ia o le aumaiga o le fautuaga, o tasi lea tofiga o le Loia Sili o le matua, this is one of the top and powerful. Tusa o le tagata lea, o le Tusi Paia lea a le Malo. Sao lelei. I le Tulafono. Sao lelei. O le fautuaga foi la lena, aua ou te iloa le tele o le fautuaga lena sa fai foi e lena tamalii na afua ai, aua sa i ai le faamoemoe i tua atu o Patatua i lena taimi, e uma ia Falefatu Sapolu o le CJ lea sa tatau ona i ai o Ming Leng Wai. Ae ona o le mea ua tupu e uma aega e le i faasifo le soifua ma le tautua a Falefatu Sapolu, ae, ae magiagia ae loa le igoa o O Ming. Ae, ae taavalevale ae loa ma le igoa o Ming, tulou, i tulaga a, o fanua foi ia lea na i ina i, a, fanua foi ia lea sa ia Molioo Teofilo foi lea vaeatu, ia ma le tasi foi o tinā i ina. O le uiga la o le faamatalaga, o i ina la lea na pei na taupulepule ai loa le, le oo loa le, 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 le mea sa tatau ona i ai. Ae ai tatou i, i, i faiga. Lona uiga, Simativa ia was never part of the plan. O le emergency plan. O le emergency, a, o le emergency call up le mea lea na fai. Ia, ae alu atu. E le, e le faapea, vai foi la tatou, o le Tusi Paia foi, sa i ai lava nofoaiga na lelei mai ai lava tagata. Ia. E tatou te le faapea, aua leaga o outou ia lea o le a outou faapea mai, ia, na, na fai nei, na faatauto nei e Simativa le FAST ma, yes. A lea ua uma ona ou fai atu i le vaiaso na tea nei, o Fiame na na i tua o lena mea. A, e le i faia ona o se amiotonu, po o le a lava, po o le a le tulaga i ai ma mea uma na fiafia i ai ma tulaga a, a, e ui o le sao tonu lena i ala o le Tulafono, ae sa augofie lava Simativa e fai lena amiotonu i lena taimi. A, ona o le a? Ona o le tagata lea e tau i ai. Lea foi la ua toe vaai atu i le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei. Ia, ua matua faaletonuga. Leiataua. Ia, ae ta te le o i ta faasilasilaga ona o le tatou taimi foi ma, ia, ua ou te iloa e ta le lima ou tuumuli. Ia, ae toe faaauau e Leiataua, a, i le isi ta itula. Ioe se pe kau, kau a le valu. O taeao, e se ua se uka nei se o e look forward e taeao. Faku ua uma aku ai ngā, you know, lo ta mafaufau. Ia o ngai ke silafia le mea lea ua tau fai atu ai Ia, taeao. e sau nei kalasa fai le mea leaga lea, ia faapea la, ua mafagafaga ia kalasa i le faaiuga a le faiga le Faamasino Sili lea na fai talu ai nei. Pei ua tau mafagafaga foi lea pe sese pe sao lana faaiuga ua le toe kea i ai. Matua ofo lona loto. O le aso a taeao, faapea ia la te tala. Aso a taeao o le a lau ai le iuga e le toe i ai. E toe kolo, ke lo'o e. Lau, wha, o lau paloka le toe kolo. Paloka le toe kolo. Lau paloka le toe kolo. Faafia le ua kolo, faafā. Faalima nei. E faaatoa nei kalasa le lima. E kolo loa. Ou alu loa i Samoa e faamalolo kalasa. Tatou alu ia faapena ea, tou te fiafia mai, kolo. Ah, tatou, tatou, tatou lilifa ia e kolo foi taeao. Aua ua faafia na tatou, ua faafia na tatou mananao e lauia, lauia, ae sau lava e kolokolo. Ke iloa taeao, e toe kolo foi. E kolo lau mea maka po o le kolo luli. O le tolo Le sugar cane. Pulepule. E se kolo pulepule. Ie, na lagu mea maka ma le lagu. Ma le lagu luli pako'i. Pako'i. Ah. E lago viole. Ah, e lago viole. Ah, o le a ke loa. Ka o mai ka hea o le ka lua. Ea. Maga pe a oki ua uma. Tao mai le talulua. Pe a oki ua uma. Leaga e pei o le taimi lena e lau ai. Ea, tao mai le talulua e fai le ta polokalame taeao, malie mai. Malie mai, leaga o lea ua puupuu foi le ta polokalame nei. E lau mai ma taeao, ma te omai ta le lua ia le tatou tautai ae taeao. Ea, manaia lena. Ia, si ka, ka, ka koe kalunga i taeao. Ua o le mea moni lava ia, ua uma loa ka koe Inkalisi i le lauga lea taeao. Tulou ua, lai tau te tatalo uma. O le tatalo ia se ua uka ola. Ke lo oe, koe koe o lo ka whai, koe whapea mai ia ia le agaga paia. Shh. Ua leva ka umanga o kari. Ha. O le mea ngā le la kupu nei. O ka alosaga e molia e le mawhai ngā, ua already tali le Atua. Le la whai atu whapea lau tala taeao, le ataua ua tali le Atua. A le kau ke whakalikali se kari a kalasa. Ko aga e whaikau le Tusi Paia Kalasa. Tele ia whakaikaiga lelei ngai kogo le Tusi Paia. Kulafono e 10, ia ma Kulafono whakaikai. Whai ma kaiala o lou, o lou sa taeao, maua se faaiuga lelei, sau ma se faaiuga e aua ai ne i upuia oe, sau ma se faaiuga e iloa ai o oe o le faamasino e ke koa, ma le faamasino e leai ni ou sootaga. Aua leaga o lea ua tatou iloa uma ai ou sootaga. Ia. Taeao, leai, fai le tatou polokalame taeao. A, le la u, le la u faamalosi mai e ou te sau e amata, aua a le vaai mai le ata ua ou sau foi, ou te le sau foi. Taeao ta le 2, ta le 2, amata le tatou tautai ae taeao. Alu atu ai lava tau le afiafi. A faapea e taele lua e taeao e le i laua mai le iuga, tatou te faatalitali seiloga e lau le iuga faatoa uma le tatou. A ese lava ta mo le 3. Ka mai le 2. Ioe. A, i le aso a taeao. E fai le tatou tautai i le aso taeao, lea ua fai atu le, a, ia, fai le tatou tautai i ta o le 2 Niu Sila, aso taeao. Ia, 3, 4, 5, oh, ka o, ia, tau te alo i taeao, o le a tele uma le isi tatou issue. Ia, make up uma atu ai lava le tatou, ia, mo lenei foi vaega o le afiafi. Ua laga o lea tau te i luga o le gaga e faatalitali tatou tau fai tatalo. Ia, aumai lau, aumai lau faaiuga, aua o taeao lea ta te faatali faaiuga kalasa. Ae o taua, e i ai ia ta faaiuga e fai. E i ai ta faaiuga, aumai lau faaiuga o le aso a taeao. E sao le Palemia. E faasao le Palemia. E ono faasao ia Lio ma Lise. E ono faasao. Ae guilty uma le isi vaega. Ma foi e musu e, ma foi e musu e kakala Sam. Ia. Aua e foi ngange e, sao, e le guilty loa ua kamu kala Sam kaeao. Wow. Ia. Oa. Oh my God, boy. E, o lou lagona ia faaleagaga ma lou, lou lagona i le amiotonu a le Atua e manuia. E manuia le case taeao. Ae tailo i ai ia Kalasa. A o lau lena tala lea ia outou i lenei vaega o le afiafi. I lou lava ia, ua uma, ua uma so'u toe faalagolago i ni, i ni, i ni mafaufauga ma ni, ma ni tomai o le tou Tulafono, leaga ua ta iloa o lea foi e i ai tagata o le Tulafono ta te fesilisili ai. Ma ua uma foi ona fai lau suesuega ma lau research, 70% o tagata o le Tulafono sa ou fesili ai le taua e in favour e togi le lapisi le case. E i ai le 30%, there's a, ioe, 50-50. So lea la ua mafuaaga na, lea la na fai atu lau tala honesty, honestly lau tala lea e fai atu. Ua uma ona fai lau tamai research i nei ia matou e oo foi i nai tagata i Samoa ou te, ou te sootaga i ai i le Tulafono, ma i latou e le ni loia a o tagata lelei lava o latou tomai. Ioe. E aumai e 70 agai i le 75% e togi le lapisi, waste of time. Ae i ai lava le isi 25 agai i le 30 la e fai mai, there is a bit of 50-50 to some. So ia au la ia taeao, a tatou o i le faamaoni lava ia ma le, ioe, le finagalo moni o le Atua ma mea na tatou vaai i le struggle o le Matagaluega o Leoleo e tali ia a, le taimi na fai ai ia felafolafoaiga, e manuia. e manuia le case. Ia, ae toe lava o se faaletino ma se faalesootaga ma se faatamala ma tulaga faapena, ia o le a tatou faalogologo ai foi i se isi vaega e ese mai. Ia, a o le a le tulaga i ai? Pei ona ou fai atu, e le o le iuga lea o le lalolagi. E i ai le isi faamasinoga e toe mafai ona ave i ai. E le se case o faiga palota le case lea. O le case, it's a criminal. So o lona uiga, e i ai ona faasetepu. Lea e tatou te tama maualalo, faasetepu lona lua, faasetepu lona tolu, tatou te oo ai i luga i le toe apili. Ae mo taeao, tatou lalafo faatasi ia, i aao mafanafana o le Afioga i le Faamasino. Maua foi sou finagalo lau Afioga i le Faamasino, a le taua, ave ia i ai sau faamanuiaga. Ia manuia lau faamasinoga Kalasa. O le ma alolofa iā oe. Ma ke alofa iā oe ma ke inoino i lau amio. Koe a o le amio le mea lena e tatau ona faasao mai. Ah. Ia ona ma alofa moi loa lea iā oe. E se foi le manaia o le, e se foi le manaia o le paga o le a. O le ka, o le sau. Aua foi alii Asiata. I le ka vaai atoa i le mea nei, atoa foi na sa e saunoa saunoa sa i vaavaaiga foi i latou foi o le vaaiga o le Tulafono. Ia te au, e faapena foi ia. Ae ala ona, ae ala ona tau fai atu lau tala i le, i lau matematega lea na fai, o lou vaai atu i mea ia e tutupu mai, tutupu mai i amio la ia, lea e fai atu ai lau tala, ou te alofa ia Kalasa ae ou te inoino i lana amio. Pe foi le tala foi lele, e foi le tala foi lele e masani ai ona fai, o ke faiga foi lele, e alofa le Atua i le tagata ae inoino i lana sala. Ia, ia. E sao. E faapena. Tusa e, tusa e alofa le Atua i le tagata agasala, ae inoino i le agasala. Ia, lea la e tau aumai ai lau saunoaga. Lea e tau avatu ai lau tala lea. I. Ona ou te vaai atu o Kalasa o se toaga, se tagata toaga lotu. Ou te vaai atu foi e i ai foi ona uiga lelei. Ae a faaseseina loa la ona manatu pei o le mea lea na sese ai le Faamasino Sili, o i ina la lea e tau alu atu ai se manatu. Aua o lea ou te tilotilo foi lele pe faafefea ona fai e Kalasa se mea amiotonu, ae e tatala ai ma se taeao, o le matua inosia lava o Kalasa e isi foi, le isi foi vaega. Ae o se mea lelei pe a fai le mea lena, se i sau se tama i tua e sau vaai lona aiga ma se i sau filemu e le, ke vaai atu lava e leai ni uiga leaga se tama ia o Sam. A oti Sam fia sau e vaai lona aiga ma se i brief se i lelei ma se i fealualuai i le taulaga Apia. Ae ua matua loka lava i nei mea faapea, mea faavalevalea faapenei. Ia. E ala ona fai atu e faavalevalea leaga e le o se pagota Sam. Ia. E le i faia se faamatalaga o Sam. A le loka Sam, o le simply because e le mananao le faamasinoga ma leoleo e alu Sam e talatalanoa i se isi tagata. Taofia foi ma lana talanoa mai ia oe, talanoa foi ma lana talanoa mai ia te au pe a ou fia talanoa i ai. O le mea lena la e loka ai Sam. Aua ne i tautala i se isi lava tagata. A o afea la e fai ai le, e saili ai le amiotonu ina ia mafai e Sam ona fai mea la e manao ia e fai, a o le a lokaloka lava faapenei. O le sitepu muamua la lea, talosia e sau, e not guilty latou uma lava. Ia tuu loa ma le avanoa e sau ai Sam latou i tua e faatalitali ai nisi faamasinoga ma nisi fuafuaga o lo o agai i ai le leoleo ma le faamasinoga. Ae o le a ta mai taeao. Ia. O le a tatou o i tatou faasilasilaga. Faamolemole Carl, let's do our, let's go to our notices. O le tatou fonotaga lea a le FAST Aiga Brisbane. Fonotaga a le FAST Aiga Brisbane amataga fou. Ae manatu o le a faailo lupe o le taeao e tusa ai o lenei faamoemoe. Ua aloaia nei le faaauauina o le mafutaga a le FAST Aiga Brisbane amataga fou e tusa ai ma le feiloaiga ma le Taitaifono a le FAST Party i Samoa. Ma ua maea foi ona resitalaina matafale filifiliga o le laulau faafoe ina ia faafoeina tiute o le mafutaga. 3, o le a tatala ai foi ma le tatou resitala. Lona uiga o mataupu ia o le a i ai i le aso a taeao, o le tulaga e filifiliina o se laulau e faafoeina ia le matafale fou a le Aiga FAST i Brisbane. Lona fa, talanoaina o le tatou valaaulia faaaloalo mai Samoa mo le faailogaina o le tatou tutoatasi. Tatala le avanoa mo so o se tasi e fia auai. O le aso 28 o Mati, lona uiga o le weekend nei la e sau nei. Nofoaga po o le Aso Toonai, nofoaga o le 49 Princess Street, Kangaroo Point, Brisbane. Tā o le 4 i le afiafi. Mo nisi faamatalaga, faamolemole, faafesootai i le Tofa Soalopati Mapu, numera ua tuuina atu i luga o 4 21 14 o 3 6. O le Tamaitai Elisabeta Green o 4 5 0 4 6 2 5 7 1. Ia, ma le susuga ia Nuunaumati Telea o 4 3 2 42 o 8 27. Toe tuuina atu ai lea o le vaega lena nisi e fia auai ia ma i latou uma e mafai ona fia resitala ia i le tatou fonotaga lea a le aiga Brisbane Aiga Fast amataga fou. Ia faamolemole o le aso Toonai nei o le a faia ai se feiloaiga i le tā o le 4 i le aso 28 o Mati. O le isi tatou faasilasilaga o Sydney a Fast Aiga, ia ola, o le faasilasilaga lenei, ia ona o le faatoa mai mo le uluai taimi, the Sydney one. So o le, yeah, there you go. O lea o le a ou faitauina atu, ia, i luga o le, e le ofi uma i luga o le tatou screen le tatou faasilasilaga lea la ou faitauina atu. O le a mua pea mea i matau tusa e pei o le tala i le moaula, fusifusi lea o lapalapa o malo ma momoli laau fogaa, sufi le lagi aua le Atua ma lona viiga i lona alofa ma lona agalelei ina ua faataunuuina le faamoemoe o le Fast Sydney Aiga i Sydney, Ausetalia, auā e moni lava o ni lavasiga ma ni fuafuaga i si o matou mafutaga a o folauga a le Soama. E faila atu i le ama i le pule a le Silisili Ese, ou te fia laasia le tafaitoa ma ou segi i le malama i le ava nai Amoa. Ae se i mua ia ona ou paia vai o le tama i ou mamalu sausaugata Samoa e afua mai i le teisamasama seia paia Analega. Aua le paia o aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa, aemaise foi aiga na Tafaifa ma le mamalu i le aufueloloa, ma tootoouli, ma tootoo sinasina. Tulouna, tulouna lava, ia, i le susu o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu. Tauina ia matou faapea atu, ia, e matua le tuu ia te outou fatu aiga tausi aua le Atua ma lana galuega. Ae o le a pito augafa sa matou faamatalaga e tusa ai ma le faamoemoe o le faamanatuina o le tasi tausaga si o matou mafutaga o le Fast Sydney Aiga i Sini, Ausetalia. Avea ai lenei avanoa e momoli atu ai le matou agaga faafetai ina ua outou sasaa faaoti le utu o le faimea i lo outou valevale alofa e ala i lo outou aao mafola, e ala i si o matou faamoemoe i le afiafi, e le mafai foi ona faagaloina Afia i si ona vao, le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, o lo o faamatua pea i ai le tuu. Faapito augafa foi lea o se faafetai, ia, i le afioga ia Patele Lagapaulo Ola Aiga, fai malaga mai Samoa, faafetai tele ona o lou afio mai. Ua maualuga ai le faamoemoe o lea afiafi, auā ua fai lava afioga a Patele ma sui o si o tatou atunuu pele. Faafetai mo talosaga, faafetai foi faamanuiaga ma le tanoa faale-Atua sa saunoa i ai a outou susuga i faafeagaiga faiva o le mafutaga a le Fast Sydney Aiga, aua le tautuaina o Samoa. Seu mai lea i le fale sa matou faamatalaga, ae tau lava ina ou paia, na ou paia le vai o le tama, ina ua taoto lua taema ma tilofaiga i le vai nai Namo, ua fetaiai foi Tuiatua Foganiuula ma Foganiutea i le vai tulua i Lufilufi, ina ua afea ai foi si o matou mafutaga faatauvaa e lau Afioga i le Tamaitai Minisita po o lau Afioga foi i le Tamaitai Sui Palemia o le Malo o Samoa, lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo. Faapea lau Afioga i le Tamaitai Faufautua aua faiva o le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, lau Afioga Mataia. Manatu ua malama i ulugalu le fetu o le tapuitea, aua o lua paia ma mamalu nuunuu atu laia faatini o Tusala, e le gafataulimaina so matou vaivai. Ae faafetai tele ona o le tofa tatala ma le tanoa faalele i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ua e faailo auofala i nisi o mataupu aua le nofo silafia ai o si o tatou atunuu. To maia manu o le lagi, ae folau ai lagima lau Afioga ma le paia o le faigamalaga, ia, a o faaopea ai lenei atunuu, aua le fonotaga fuafuaga faale-Malo. Ma lou faaaloalo lava, faafetai tele Taitaifono Suluape, Niko Suluape, Failautusi Meleta Aluni Tuulaupua, Teutupe Fuiava Iliili Eseta Ale Faitua. Ia, aemaise foi o le Komiti o Tapenaga, Taitai Sola Mauai Tia Kilifi, Leatuavao Mataia Vito, ia, aemaise foi o Mano Pesefea. O le isi faasilasilaga lava Stiola Sydney Aiga Fast, o le a faia le tatou fonotaga Aso Sa nei, 29 o le masina lenei o Mati i le afa o le 5 i le afiafi o le nofoaga masani o le Pefia Hall 105 Lindsay Street, Campbelltown. E moomia lo outou auai uma i le fonotaga o ni mataupu taua e fia talanoaina. Muamua, manatua mai lau $100 deposit pe a e fia malaga i Samoa ia Iuni ma e ma e faagata ai foi i le aso lea. Lua, faamolemole lau lafoga $10. Tolu, ia ma sina plate māmā aua le tatou iputi. Faafetai tele, sainia e le Failautusi o le Mafutaga i Meleta Aluni Tuulaupua ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, o isi tatou faasilasilaga. Tasi lava le sauga o faasilasilaga a le Fastasini. Next one ka. O le faasilasilaga taua lea e toe avatu i suli ma feoi o le suafa fiu i le afioaga o le Tui. A. Ia, na ona ou toe oto faapupuu atu lava faamolemole i nei tatou faasilasilaga. E a, o le faasilasilaga lea e fitoitonu i sui, a i suli uma o le suafa fiu i le afioaga o le Tui, le Ituatane i Savaii. Talu ai ua usuia le fono e le tofa i le Tuua, ia o lea sa seei le suafa fiu ua tausia lo tatou nuu ma le aiga. O le ala lea ua ae ai se finagalo i le aiga ua tatau ona filifili se tasi e agavaa, tausia le aiga ma le nuu. Ua tatau ona faia ni nofo i le suafa fiu atoa ai ma isi suafa, e pei o le suafa alii ma suafa tulafale, e lagolagosua ai mo le tausiga o le tatou aiga ma le atunuu. E tatalo atu ai i suli uma o le suafa fiu i le tui a lo tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i Samoa nei faapea atunuu e mamao ma so o se tafa o lenei kelope. O le a faia la tatou feiloaiga tele i le aso 4 o Iulai 2026. O le aso toonai lea i le laoa i Punaoa i lo tatou aiga i le Tui. O le aso foi lea o le a tasi ai le tau ma le filiga, ia, a tautai matapalapala e tausia le aiga ma le nuu faapea foi le lagolago i le Ekalesia. O le a le avea lou le auai mai e tolo vae ai se finagalo o le a autasi ai lo tatou aiga. Ia, o le ala lea o le logo mamao atu o lo outou mamalu ina ia tapena ma auai uma mai i lenei faamoemoe. Tatou faamoemoe i le alofa o le puluvaga o le Atua na te taitai atu lo outou soifua. Faafetai Polataivao Unasa Imoa, Tufuga Moli, Faatoafe Amani, Soi ma Vi, Talaoloa, Nofo Feagaiga, Muaau Kome, Lealofi, Usugafono, Fiu Kirifi, Fiu Tunumafono Sevao, faapea Suli o le Aiga o lo o alaala i Samoa, faafetai lava. Ia, le isi tatou faasilasilaga, next one, Carl, faamolemole. What do we have? Pay area. Let's go to pay area. Yes, there you go. Ia, o le tatou celebrations lea a le tasi tausaga anniversary for our Matafale Family Night. Faamolemole i latou uma i le Bay Area, San Francisco, California, o le tatou fundraising lea fesoasoani atu. Faamolemole lava. Ia, mo le tatou Bay Area i le latou faamoemoe. Ia, i le 606 Sherwin Street, Daly City, California, ia, ua silafia le Hall of Falo Church. Ia, o le aso Toonai 18 Aperila i le ta o le 12 i le aoauli agai i le 7 i le afiafi. Ia, maua le taumafataga, tatou fiafia ai, o le a foi sou maau. Talia ma le agaga faafetai aua le faimalaga atu a le tatou matafale mo Samoa, tapenaga foi o lona tasi tausaga. Ia, o le isi tatou faasilasilaga a Carl. Which one? Yes, there you go. O le faasilasilaga lea, se i ou tilotilo atu lava, pei o i Melbourne, ia, o le faasilasilaga lea a le vaega i Melbourne. O le a taoto pea ia faia o tai loloto, sa ma faiga Samoa o le atunuu pele, auā a ou paia e le opoopo mau, ia, pe le solo foi sa matou, sa matou leo, tulou, tulouna lava. Ae se i ou toe tilotilo tasi atu lava ua tau le manino i lau vaai ia le, le tatou screen lea a Leiataua. Let me just tilotilo atu i luga i le tatou i le tatou faasilasilaga lea o le a tuuina atu. There you go. O le a taoto pea ia a faia o tai loloto, sa ma faiga Samoa i le atunuu pele. Aua ou paia e le opoopo mau, ia e le solo foi sa matou leo. Tulouna lava ia. Ia, e ofo alofa atu ma faatalofa atu foi i le polokalame mamalu a le Tautai Ae i lau tofa i le Vaimalae ma lau soatau, Leiataua. Ia, malo le faatoatoa, malo le tautua atunuu, o lua faiva alofiaao, ia, o lo o lau sasaa. Faafetai tele i le faaaloalo. Ia, ae o le e faapito augafa i Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i Melepone po o le Setete o Vitolia. O le a faia le siva tele a le FAST Victoria Aiga i le aso ma le taimi ma le nofoaga o lo o taua i lalo, Aso Toonai 11. O le aso Toonai o Aperila, aso 11 o Aperila. O le nofoaga o le 7181 Bisedale Parade i ina i Broadmeadow, Victoria. Taimi o le 6 i le afiafi seia aulia le 12 i le vaveao. O le a faafiafiaina ai foi oe e le faaili tautaua i Melepone nei o le Mount Fowl Band aua ne i e misia. O le a matou te talosaga atu ai ma le agaga maualalo i a matou aiga, uo ma e masani ma so o se Samoa. Pe e te FAST pe leai, talaau mai e talia so o se tasi, tatou mafuta faatasi i le fiafia, alofa ma le loto gatasi e lagolago ai lo matou faamoemoe mo se suegatupe mo le sisigafua i Samoa mo nai masina o lumanai nei. Faafetai tele lava mo la outou lagolago ma le alofa. Ua sainia lenei faasilasilaga ma le faaaloalo e le Taitaifono Fesolai Apulu ma le Laulau Fono a Victoria Aiga. Tatou atu le aso fanau, aso fanau o le aso fanau lea ua birthday faamolemole Carl. So o le atoaga o le 80. Happy birthday to Nuu Toetofi Muliagatele Fuamauga ia po o Mona Proetesano. We celebrate our mother's happiest of birthdays now that she is 80 years blessed. Fuamauga gave us the gift of life with love for her sons, daughters, grandchildren, and all her family, while recognizing her contributions to the Samoan community of Southern California for decades. We love you, Mom. Her children arise and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Proverbs 31:28. Faamanuia le Atua i lou aso soifua muliaga tele, Nuu toe tofi Fuamauga Mona Proetesano. Matou te vivii ma faafetai pea le Atua ua e aulia lou 80 o tausaga o le soifua tinā na e foai le meaalofa taua mo i matou uma lau fanau o le ola i lenei lalolagi. Mona, tinā peleina, lea matou te momoli atu ai le loto faafetai, faafetai tele lava mo oe le tinā. Matou te faailoa atu lo matou fiafia tele i le faailogaina o lou aso soifua. Ma alofaaga e le uma mo oe ma lau Samoan Community Southern California USA sa e tautua i le tele o tausaga faapea lau fanau grandchildren ma great grandchildren i Niu Sila, Samoa, ia ma Southern California Amerika nei. Faapena au aiga pele i Vaiusu, Samoa atoa. Alofa le Atua faaopoopo nisi tausaga se tele tatou te mafuta ai. God bless you always. We love you forever, Mom. Mo le toe maalofaaga mai iā maua ma Leiataua i le atoaga o lou 80 tausaga. Lau Afioga Muliagatele. O le aso fanau faaiu tatou malolo ai laia i lenei afiafi, o le atoaga o le 95 tausaga o si ou aunty po o le tina matua, o ia foi o le aunty o le susuga i le alii loia, sinia, ia Asiata Vaai po o Asiata Atinae Vaai, ia Vaimoana Purchase po o Vaimoana Vaai Purchase i ina i Utah. 95 tausaga. Ia ona o lea faatoa faamanatu mai nei au ua ua tuai ona ou suea mai le maaka ma si ou tiga. Ia ou te popole i oo taeao toe avatua ai lea o se a ua ou te iloa leaga pei o lea e vave tatou aso. Yeah. Iloa po o taeao le aso sao le na ou suea mai ta tanapue e avatu faalelei taeao. Ae ona o nei lea na momoli mai ai ua tafao tafao Asiata Atinae faatoa manatua. Lea la faatoa momoli atu ai ia alofaaga mo oe le tina pele 95 ou tausaga. Oka oka e. Faamanuia le Atua ou te iloa la e maimoa mai va i le taimi lenei. Ia Leiataua. Sole, ua aoga foi le umi o aso fanau ma faaaliga sole. Ei. Ua ou fai lau miki. Ei. Fai mai ua aku sau kalasa fusi oe. Oh. Le a le uiga o lena miki? Fusi mai luma po o kafa? Luma ma tua. Pei. Omia. A vai aku loa ua savali mai. A, fai mai koe le fatu, o le agavale po o le kamakau? Agavale. Ia sao lava la. Mafangafaga o le tuagavale o au nei. Pei e foliga mai e manuia taeao. Ia. Lona uiga o lea sa fai le tolaulauga o au faaaliga ae e moe. Ia foi o le moe miki. Ia, e miki. Ia, la ta malolo. Ka malolo. Tatou ia e feiloai i le aso a taeao. A, tatou feiloai i le aso a taeao. Ia, mai ia maua ma Leiataua, ia ma le tatou tima aemaise o Pinoi. Maraming salamat Carl, maraming maraming salamat. Ioe. Para sa rong program. Marangi marangi mararama. Tatou feiloai i le aso a taeao. Faatofaina mo lenei taimi. Soifua ma ia manuia. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. Talofa lava and welcome to another Moana Hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, Another Moana Hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Anava Moana Hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. Looking for fast, reliable internet? Join BlueNet today. Whether you're streaming your favorite shows, working from home, or gaming with friends, BlueNet has you covered. With lightning fast speeds, no data caps, and engaged customer support, we're here to keep you connected. Plus, our flexible plans mean you only pay for what you need. Experience the difference with BlueNet. O le Aus Pacific Funerals na faavaeina i le 1994 i Sydney, faamauina o le uluai auaunaga o le Fale Maliu o Samoa ma le Pasefika ua faavaeina i Ausetalia. Pulea ma umia saoloto e tama fanau lava a Samoa. Ua silia ma le 30 tausaga o lana tautua faamama avega mo o tatou tagata. Ua tele le agavaa i le faafoeina o le auaunaga, ma ua matua foi le iloa i le tautua. Matou te mafai lava ona matou malaga atu i maota ma laoa i so o se taimi e faatalanoaina mataupu uma e tapena i ai le faigamalaga mo le ua valaau i ai le Atua. E aveesea ai le atuatuvale ma le lē mautonu o aiga faanoanoa e lē afaina po o le a le taimi. E taua ia i matou a tatou tu ma aganuu mamalu, ma o lana anava tauave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tautua i le 24 itula i le 7 aso o le vaiaso, matou te galulue e tusa ma finagalo ma manaoga o aiga, ae le o so matou manao. Mo le fia malamalama atili ona silasila ma faitau malamalama lea i le matou itulau o faamatalaga, le website www.auspacificfunerals.com.au po o le telefoni le totogia 1300 886 700, le National 2722 77483. O le matou telefoni feaveai o 450 314 992. Ma fesili mo le tamaitai pule Naomi Masinamua. Manatua nei le tautua o le Aus Pacific Funerals Australia, lou fale maliu e le momoe ae tautuaina oe i le alofa ma le faamama avega.